Hello, my beautiful people. Thank you all for coming. Thank you for watching. I so much appreciate. Thank you for the love. Oh, my lovelies. I so much appreciate. If today na im come be your first time, make why you just dey listen to this voice, you no want to subscribe, biko nu, oya, hit that red button, make you subscribe, and then click that bell sign, that giling giling jingle bell, jingle bell. Click on it so that you go dey see all notifications. Thank you. My people, una too much o. We still dey on the Valentine gist. Still on the Valentine gist. Now we come see this one, we come saw this one, we come read and read all the articles. We say, wow, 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 wow. Just the way ambulance dey carry sick person, abi na dead body. Wow, wow, wow. Hey, my people. This one make I hear. I want to confirm from una because I know say I get gossip people from here too. Please, I am just trying to understand if this is real, if what I heard was actually correct. My people, this is the trending gist. Go to Instagram, go to all the social media handles, especially the recent photos Regina posted. Go try and read comments and see what is happening between Regina and her ex. Men, it's like Regina no carry Somadina as ex, so it's like the both of them are just doing like husband and wife secretly behind closed door and underground. Hey. The things wey we dey hear now, e too plenty o, but I no even know where to start and how to start. But I will start anywhere based on say, after all, this na gossip. Gossip no get base, and gossip no even, dem no even get authentication, meaning e no get where e belong. So, mo chook mouth for anywhere. At the end of the day, we go round am up anyhow. Dem say Regina Daniels, AKA the mama wey come dey slim now anyhow, like say e don carry HIV. Dem say she secretly still dey date her ex-boyfriend. Stand like currently they are still together, but in hidden agenda, simply because she's, you know, legally married or traditionally, rather, not legally, traditionally married to her husband, Ned Nwoko. So according to the gist, dem say Regina co-wives exposed her to their husband. You know, give them all, give Ned all the tricks, all the secrets, codes, everything make dem take dey suspect say Regina is still dating Somadina. In fact, it was even the wives, the co-wives, that monitored Regina, followed her footsteps, and, you know, they have some kind small small things to talk about Regina and her ex. They said, in fact, currently the phone, the iPhone, the latest iPhone that Somadina is using was bought by Regina Daniels. And Regina Daniels usually sent money. I speak the grammar well. Usually sent or send. No wahala, so far send dey inside. Regina dey send money to Somadina, take care of Somadina nails, provides for Somadina. Now I say this one cannot possible now. How is it possible? Because Regina Daniel got married traditionally, and we saw everything that happened. We saw the ritual, we saw everything. She can't cheat. She dare not. Yes, maybe she fit dey do touching body, dey do kissing, kissing, but say na another man plick go come go down there. E no possible. Yes, because they use her sworn, and that's original, authentic, traditional swear. If she do otherwise, e go backfire. So I know she cannot even go bed, like lie down on bed with another man apart from her husband. But these informations, these speculations on internet say she dey sponsor her ex-boyfriend, everything her ex-boyfriend, how e dey look today, anything, the guy appearance, say na Regina Daniel dey put everything up for the guy. I say, what? How e take come take possible? How e take come take possible? Una no hear am? How e take come take possible? I no understand though, because if really say these speculations na truth, na fact, how Regina fall my hand? Regina fall my hand. Like, seriously? You fall my hand. How? How could you? If you are not done with Ned, if you are not done with Somadina, why you go come for Ned? You finish with Somadina, you no even tey, you jump for Ned. In fact, you and Somadina, una still dey do boyfriend and girlfriend before Ned met you and start preaching for you. I have this, I have that. You don see wetin Ned get for himself. Your mama come chook you for there. Hey, na here you must marry. But the thing is that happiness matters o. Your joy matters. Because if Regina still dey see this guy, still dey provide everything for the guy as claimed, allegedly, hey, na im be say she no love her husband. She no love him. And that's one dey very good, because without being told, I can see that Ned Nwoko love Regina well well, to the extent Ned made her the CEO of im branch, wetin wetin for that Naija there. And na she be CEO again for the one wey dey for oyibo country. So Ned really loves her. Even the remaining wives, they are jealous. Say Ned provides everything for her. Ned give, you know, appoint her as the CEO for Nigeria businesses and the CEO for obodo oyibo businesses. So the co-wives are jealous of her. So we no know if na the jealousy made the co-wives go dey tell Ned say, Regina Daniel, it's like she want to plan and bring you down so that she can get other boyfriends, or Regina Daniel is doing this, is doing that. Don't give her money. Because Regina, you know, dey see these days, she come dey dry, dey lean. Only God know that na the stress dem dey give her for the family o. Abi na food she no dey see dey chop for Ned house o, I no know. You know, come lenge lenge, if you dey waka, e be like you no get blood. That kind lady wey fine, get fine body before. Anyway o, the matter be as e be. But Somadina, if e be say dem still dey see you, dey buy things for you, dey chop another man money, the kind swear wey go reach your hand, pimples na go full your face. This your fine boy, no pimples face. Better, better big, big pimples na go dey there, so that make you know how life be. Because wetin you no want make dem do to you, no do am to somebody else. Regina, if you dey really, really, really dey give this guy money, una go meet somewhere, let's do Valentine's, to the extent Ned wife don even know about it, you are a shame, eh? You know, e no good. Ned wives, the remaining wives don know say your own na just to, ah, it's really bad. It's bad. Anyway, this na lessons to the men wey dey like to carry small children to na wife. Learn from this o. Just learn from am. Like somehow they can be blessings to you. Many times they can be failures, like cause, like bad for you. So choose wise, go with your sense and see every. For Regina, you still love Somadina? Yes, we know. That is the reason why, as you dey now, you no want to dey answer Mrs. Like you don marry. You still dey do Regina Daniels. You no dey answer Ned name put for inside your name. You are trying to remove Ned from your life, even while the man dey alive. I don't know if the man no smart enough or if na just love he love you to the extent he no see anything wrong wey you do and he no wan hear at all. Regina, you really don try. You sabi remote the remote well o. Remote am well, make Ned. Ah, this life no balance. So anyway, my people, una leave una comment below. Regina Daniel dey sponsor this her ex-boyfriend. Dey give her everything as we speak now. But so my lovelies, make una tell me wetin una see for this video. For Somadina to dey collect gift from Regina, e make sense? Me, e no make sense o. For Somadina to dey even dey see Regina, even if dem no dey kerewa, say na only kiss, na abomination. Which I know say the kiss, dem must surely kiss. That one na sure. Maybe the kerewa no go involve. That one na abomination. Come join say she got married to a royal blood. Ned na royal blood. E get royalness for im body. And that one, I come join say dem come take am go do traditional winches and wizard level marriage. You know how dem watch, how we watch everything now. Abi una no watch am, see how her feet, how dem wash her feet. You know, all those kind of irritating culture wey go affect you for your life. I don't know why women are running to men. Truth. Marry somebody wey be say e no go ever, ever do otherwise. Like, no tradition. You no go bring tradition come. Pátápátá, if you cheat, you cheat on her back, one, one. But all these ones wey dem go do tradition, go here, tradition, go here. Only the man is allowed to cheat. The woman is not allowed to cheat. Ah, ah, which kind cheating? But last, last, women, if you cheat, na yourself you do. Your husband cheat, nothing go happen. Don't cheat, especially when you don marry or you get serious relationship. E no good to cheat. Make una understand una self, love una self, dey in harmony. Make una love una self. Regina, stop wetin you dey do for secret. If really you dey do am, and if really your wife dem, your fellow wife, just catch you red-handed. So Madina, make you sef relax one place, because as you just fine so, fine but no pimples, make dem no come dey give you pimples for face with prayers. E no go good for you. So guys, thank you for watching. Join us. Love you so much. I appreciate everybody. Leave your comments below, share and like, subscribe. Thank you. Bye.